O le a whai uina le nei sauninga le pese o saunia le a whai pese. Mātou te vivi. O le pese dea e awa lofa atuai le company o Starkist. E a whionga le tai whono ma laulau a whono. O le mamalu o le nei nuu, ma putasi, tua olo, tia konto ina, ma le mamalu nei au whai pese. Awa lofa atuai le company o Starkist. E peo na whai tauina le awao, e le whaingainga fau. O le whaafitai o le apostolo Paulo i le Kalesia Filipi, ma ia tu mau i le ali. Mātou whaafitai atuai i le company o Starkist, ia le nei pese o saunia, vi ia i le atua i mea uma o tau whaia. O le pese o saunia.